Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bertemu dengan channel. Salam sehat untuk kita semua. Baiklah kawan-kawan, dalam kesempatan ini saya ingin sharing mengenai manfaat dari buah markisa ini yang mungkin belum banyak diketahui orang. Saya ingin sharing, berbagi biar manfaat hidup ini, bahwa kami, keluarga kecil maupun keluarga besar kami, sudah membuktikan bahwa buah markisa ini sebenarnya merupakan obat batuk yang sangat manjur. Ini pengalaman saya pribadi dan keluarga itu sangat manjur, sangat mujarab. Jadi teman-teman bisa buktikan sendiri. Dan ini kenapa sih saya sharing, karena apa? Buah ini juga sangat mudah ditanam, sehingga ini selain banyak manfaatnya, banyak kandungan vitamin yang dibutuhkan tubuh kita, ternyata juga merupakan obat batuk yang sangat-sangat manjur menurut saya. Nah, caranya begini teman-teman. Jadi cara menyajikan ini sebagai obat batuk itu juga sangat sederhana, sangat mudah, siapapun bisa melakukannya. Jadi ini kita belah menjadi dua ya. Jadi kalau ini ujung atas, ini ujung bawah, belahnya bukan gini ya, tapi begini, dipotong seperti ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Isinya seperti ini, kemudian kita ambil pakai sendok seperti ini. Usahakan semua isi dan cairannya kita masukin gelas seperti ini. Aduk-aduk seperti ini. Kemudian ini nanti kita kasih air panas ya. Air panas jadi kira-kira aja ya, nanti kira-kira permukaan airnya jadi segini ya. Ini jadi segini ya. Perlihatkan ini, kita isi air panas ya. Seperti ini. Tadi sebelum ada air segini, sekarang menjadi seperti ini. Kemudian kita aduk-aduk. Nah ini berlendir teman-teman. Jadi kalau saya dekatkan ya, jadi ini ada kayak lendirnya gitu ya. Dalam keadaan panas seperti ini, kita doa sesuai agama dan kepercayaan masing-masing, dan yakinlah bahwa semua obat itu sebenarnya hanya perantara, tapi yang menyembuhkan adalah Tuhan. Silahkan sesuai keyakinan masing-masing. Kebetulan kalau saya muslim ya minimal bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ini kan ada isinya teman-teman, ada lendirnya seperti itu ya, lihat berlendir kan. Nah. Dengar kan, dikunyah, isinya dikunyah, kemudian ditelan seperti itu. Jadi nelennya kalau bisa kayak biar membawa semua lendir-lendir yang di sini ini terbawa, sehingga menyebabkan gatal-gatal yang di sini, lendir-lendir yang lendirnya batuk itu akan terbawa masuk, dan insya Allah karena kandungan yang ada di sini menjadi sembuh. Isinya ini kalau kita punya itu krenyes gitu, kemudian kita telan. Ini sebenarnya airnya agak kebanyakan, ini lebih kurangi sedikit lebih bagus. Jadi ada agak-agak kental gitu.
terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Demikian teman-teman sharing dari kami. Silakan apabila teman-teman menderita batuk dicoba. Toh ini kalau saya boleh bilang buah yang murah atau bahkan gratis. Mungkin minta ke tetangganya kalau belum nanam. Kalau mau menanam sendiri juga gampang. Cara menanamnya, isinya tadi yang kita keluarin pakai sendok tadi, masukkan ke dalam tempeh atau piring atau apalah wadah gitu, dan jemur kira-kira 2-3 hari. Setelah kering, siapkan lahan pot atau di tanah yang sudah disiapkan, dan dah taburkan di situ. Kira-kira masuk sekitar 1,5 sampai 2 cm, diuruk kembali. Udah biarin, nanti akan tumbuh menjalar. Kalau di bawah pohon akan menjalar ke atas pohon, kalau di pagar akan menjalar ke pagar. Kalau mau bikin tempat menjalannya sendiri sekaligus dibikin hiasan di depan rumah juga bagus. Buahnya banyak, kemudian tidak mengenal musim, kemudian tidak setahu saya tidak mengenal hama, dan sekali lagi manfaatnya selain memang banyak mengandung vitamin C, antioksidan dan lain-lain yang manfaat untuk tubuh kita. Dan ternyata ini ada satu rahasia yang nggak tahu dulu itu awalnya gimana. Pokoknya saya batuk, ingin mencoba ini dan ternyata sembuh. Kemudian anak saya, istri saya, dan keluarga saya termasuk membantu saya suruh nyoba pakai ini, dan alhamdulillah semuanya sembuh tanpa obat medis ya. Walaupun beberapa itu sebenarnya udah nyoba obat medis dan perkembangannya nggak signifikan setelah minum ini, yaitu tadi sekitar 3 kali minum udah sembuh. Kalaupun lebih ya nggak apa-apa lah, dicoba aja. Demikian sharing dari kami, semoga ada manfaatnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.